Thixo noma uThixo umboni ngenyama ubona nawe Yesu ungamboni ngoku if ubambe ilizwi lakhe ubambe yena amen ngoba ilizwi lakhe linguye amen yena ulilo ilizwi lakhe hallelujah that is why it abahlangene ngegama lami amen hallelujah yena unguwena that means noba niba yi3 awumboni lona wesine if ababili ilizwi lakhe ukhona ungowesine amen phakathi kwenu ngenxa yantoni ngenxa yezwi lakhe amen amen so ilizwi kaThixo ithi eBhayibheli linamandla ithi izwi kaThixo lihlaba lahlule amen intoni ilizwi kaThixo so if ubambelele kulo izwi kaThixo ubambe amandla kabani kaThixo ubambe igama likabani likaThixo ubambe umoya engcwele kabani kaThixo ngokubamba izwi amen hallelujah amen izwi kaThixo mosiyamqeqesha umuntu andithi amen ilizwi kaThixo liyamnqwanqwada umuntu hallelujah amen that is why le verse esifunde kuyithi bambelela eluqeqeshweni amen ngoba uyayazi uThixo uba ilizwi lakhe yathini yaqeqesha liyamlungisa umuntu liyamkhulisa umuntu that is why iBhayibheli kwathiwa Simon kaYona amen ngabe uyalithanda na amen mhlawumbe ewe Nkosi ngiyakuthanda waphinde wambuza kade kangayi3 amen wathi into mawuyenze xa ucawa uyandithanda khulisa abanyana babo amen wesho ukuthi abakhulise ngezwi lakhe amen wathi yondla amatakane akhe wesifuna ukuthi awondle amatakane ngantoni ngezwi lakhe waphinde wathi yondla izimvu zami ufuneka azondle ngantoni ngezwi lakhe ethi amatakane mawondliwe izimvu mazikhuliswe isa amatakane uchaza levels zabantu bakhona abancinci nabantu abaphana nabantu abadala izimvu iguse ezindala amen amatakane ngabantu abathi abasebancinci but bonke balinde uPetros abanike ntoni izwi likaYesu amen so xa ubambele kulo ilizwi awufani ukubambele sisenseho amen ewe neyazi iBhayibheli ithi ngeke sakubhaptiza uYesu kwehla umoya ovuruza njengehobe that is why kwenye inkonzo yofika ukwini ibhodi exhonyiweyo ebhalwe ivesi impilo yobuhlobo kaBishop walankonzo wagquba ukubona imfishanyana ethile yehobe phaya amen lapho yehobe imele into yoba ngoku kwakubhaptiza uYesu kwehla umoya ingcwele ovuruza njengantoni njengehobe amen so akufuneka kwasibambele kwela hobe mhlawumbe xa nenze eyangefisa ababheke hobe uqonde yela hobeni ngathi uThixo uyasebenza ngalo amen so ubambele kakhulu amen